доруобуйатыгар эргиччи туһалаах эттиин-сымыыттыын иҥэмтиэлээх көтөрдөрү Бүлүү улууһун Кыадаҥдатыгар баар Кынат фермаҕа туталлар. Куурусса, индюк, кус-хаас, перепелка ити курдук барыта 800 кэриҥэ көтөр сыл устата атыыга таҕыста. Ол курдук кэргэннии Мария Владимир Ивановтар 2 сыллааҕыта Агростартап граныгар тирэҕирэн көтөр ферматын тэриммиттэрэ итиэннэ күн бүгүн иитии, бородууксуйаны ылыы үөрүйэхтэрин толору баһылаатылар, бигэтик атахтарыгар туран аны хаһаайыстыбаны кэҥэттэргэ былаанныыллар. Бу месячнайдар бу тураллар. Бу болла бройлер турар. Буну ухейлю диэн кытай биле хара эттээх, күөх сымыыттаах, хамы уникальный борода топпуска. Бу уҥуоҕайын барта хапкара буолар, бу вплоть до онкологии эмтииргэ. Биһиэхэ боллаҕына Бүлүүр улууһа буолбакка, Дьокуускайтан, бу таһынааҕы Үөһээ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар, Уонна хаам үчүгэй диэн хоту улуустар күүскэ ылар чоппуска заказтааннар чоппускалары ылан бээлэрэ эмиэ ииттинэр буолан эрэллэр. Түргэнник ситэр халааҕа ылсыахха наада, үлэлиэххэ наада. Онтон рентабельнайын ааһан, конечно, бэйэ сибиэһэй аһа буоллаҕа дии. Бэйэм иккис разрядтаах птицеводпун. Бу Кыадандаҕа ферма арылламмыт, көтөрү тарҕатааһынынан, көтөрүнэн дьарыктаммыппыт иккис сыла буолла быйыл. Ото биһи фермабытыгар в основном эт боруодата, то есть бройлердар. Индюк буоллун, куус, хаас, куурусса буоллун, перепелка буоллун барыта бройлернэрдэр. Ону таһынан быйылгатта хаҕалаан өссө мясоичнай боруодалары, то есть сымыыттаан баран эт буолар боруодалары тарҕатааһыҥҥа күүскэ бу үлэлии сылдьабыт. Сыллааҕы былааммытын бастакы сылга точь-точь оҥорбуппут. Икки сылга эт чоппуска өттүнэн уже куоһуран барбыппыт. Билигин, конечно, сыллааҕы былаан бу чоппуска өттүнэн үчүгэй. Уже былааммыт туолан таһынан таххар. Бройлеры биһигиттэн үстэ төхтүрүйэн ылаллар сезоҥҥа. Бу майга ыллылар, бэс ыйыгар идэһэлээтилэр, даже оннук гынаннар, бу кыстык эппитин оҥостобут диэннэр үстэ олордон ылаллар. Биһиэхэ манна Бүлүүгэ Тимиин магазин филиала арыллыбыта, ол иһин карма өттүнэн проблемабыт суох, бу Тимииммит аттыбытыгар турар буолан, ити өттүнэн наһаа үчүгэй. Оттон кыһалҕа диэҥҥэ, конечно, үлэлээх буоллаҕа дии. Барытын маннык бэйэн илиигинэн, эккинэн, сүүрэн-көтөн, үлэлээн оҥорорун. Сонно, в общем, үчүгэй бу маннык халаанан дьарыктаныахха наада. Оройуоҥҥа кэнники сылларга сонун бырайыактар, кэскиллээх саҕалааһыннар олоххо киирэллэр. Биир оннук үтүө холобурунан Дьөккөҥҥө сиккиэр хаһаайыстыба буолар. Манна ынах сүөһүнү, түргэнник ситэр салааны тэҥэ мүөттээх ыҥырыаны иитэллэр, агротуризм хайысхатынан эмиэ дьарыктаналлар. Ынахпытыгар 102 ыанар ынах баар, 160 усуйунан сүөһү, билигин 30 төрөөн турар. Ото былааммыт 200 тонна. Оны бу күннэргэ үүппүт туга субсидия түһэн уже бэбите текелери турар. Уонна агротуризмынан хүүббэ үстэн ылсан ки хаҥаллаан Каза, кус, хаас, индюк итэбит. Уонна сүүрүк сыргыларбыт уонна пониларбыт бар. Инне гынан быйыл ити агротуризмҥа күүскэ үлэлэһэрэ сылдьабыт. Быйылгы дьыл кыстык этэҥҥэ ааһан эрэбит. Уонна бу туохпутун таһаарарбыт тигэлэрбитин бу уже хайыҥҥа туохтары таһаартаарыбыт олоробут. Быйылгы туо бион сэттэ бар. Бион сэттэ. Не таһаараммыт бу олордо арыллыбыт. Арый бу хаар тыал булан ити арый арый эрдэ таһаарбатыбыт. Билигин мантан хаас үлэ баа буолуохтаах. Быйылгы дьылга былааҥҥа бэс ыйыгар Рустем Рухатович бээтинэ кэлиэхтээх, икки нэдиэлэ үлэлии, кини маткалар аҕалыахтаах уонна биһини маннык разведение мантарга туохха онтун үүннэрэн таһаарарга туохтуохтаах, үөрэтиэхтээх. Татарстантан олохтоох айаннаан кэлбиттэр. Инньэ гынан хайдара туох потерялаах оҕус этэ. Гынан баран те былырыын 67 ыстаабыта, быйыл 57. Онтон билигин бу ол Тигээйи матка аллаҕына эмиэ сүүстэн тахса булуохтаах. Үһүбүтүөн сылга били манна кэлэннэ сүүс тигээйи кэлэн кыайан адаптация барбыта. Онтон быйыл буллаҕына ити былырыын хайын ыларбытыгар август ыйга ыларбытыгар икки аҥар тоннан ыллыбыт. Ол не пробнайдары ыламмыт уонна анализка игин туа бияҕа эрэр суох Башкирияҕа ыыппыппыт. Уонна Татарстаҥҥа бээлэригэр уонна быйылгы ситиһиибиттэн международный тигээйи глобал ким диэҥҥэ баран мүппүтүн ыытаммыт кыттыыппыт. Бүлүү улууһугар кыстык улахан ыарахаттара суох этэҥҥэ түмүктэннэ. Билиҥҥитэ хаалбыт 20% саппаас от аны күөххэ диэри тиийиэҕэ. Быйыл ааспыт сылга тэҥнээтэххэ, төрүөх үчүгэй, ол курдук күн бүгүн 1500-тэн тахса төбөҕө тэҥнэстэ. Онтон уопсай ынах сүөһү ахсаана 10 тыһыынчаттан таҕыста. Саҥа Хокуоммут киирэн, механизммыт уларыйан, улууспут баһылыга бу сыл саҕаланыаҕыттан улахан көрсүһүүлэр уонна бу сүбэ мунньахтар элбэхтэ буоллулар. Ол чэрчитинэн Бүлүү улууһа быйыл субсидиятын 10 хоккобой үүт туттарыытыгар улаатыннарда. Былырыын биһиги туттарар, үүт туттарар дьоммут 65 соккуобай субсидиялаах уонна 10 соккуобай закупочнайдаах ылбыт буоллахтарына, быйыл улууспутугар 75 соккуобай буолан эбии заготовителлэрбит 15 соккуобай эбэннэр, Бүлүү улууһугар быйылгы үүт сезонугар биһиги 90 соккуобай лиитирэтигэр дьоммутуттан үүт тутар буоллубут. Онон улуус тыатын хаһаайыстыбатын департамент өттүттэн күүстээх үлэ барда. Ол курдук 69 саҥа үүт туттарааччы эбилиннэ. Инньэ гынан онтон эбиллэн биһиги үүппүт уопсай быйылгы былаана 4225 тоннаҕа тэҥнэстэ. Ону таһынан быйыл буоларын курдук биһиги эмиэ чааһынай дьоннортон 12 соккуобайы улуустан эбэммит уонна заготовитель 15 соккуобай биэрэн чааһынай төбөҕө ылбыт дьоннорго дьоннортон эмиэ үүт тутаары олоробут. Үһүс сылын туттубут, быйыл эмиэ ол тугу приоритет быһыытынан үүт заготовкатын туруорбут буоллахпытына биһи быйыл тутуохтаахпыт диэн былааҥҥа туруордубут. Онон бу чааһынай дьоннор төбөлөрүгэр 31 тыһыынча буолла. Онон уопсайа бу быйылгы хамсааһыҥҥа этэр буоллахха, былырыын 390 мөлүйүөнү бу төбөҕө уонна үүккэ ыыппыт буоллахпытына, быйыл почти элбэх харчыны ыытаары олоробут. Уопсайа 405 мөлүйүөнэ кэлэринэн, онон үүт объема улаатан элбэх бу чааһынай дьоммутугар даҕаны, хаһаайыстыбаларбытыгар даҕаны бу үлэ барыахтаах диэн былааҥҥа турар. Онон кыстык этэҥҥэ, кыстыкпытын онтон хас биирдии хаһаайыстыбаны кытта биһиги хонтуруолга тутан олоробут. Биирдиилээн хаһаайыстыбаларга былырыын олус диэн курааннаабытыгар оттон биирдиилээн хаһаайыстыбалар эмиэ отторун былааннарын толорбутахтара, но онно бэйэбит испитигэр бу атылаһаннар ичи туохпутун саптыбыт диэххэ наада. Былааннарга киирэр буоллахпытына, бу саҥа сокуон киирээһинигэр саҥа полномочия биллибитэ, 15 полномочия. Ол полномочия киирбитинэн оттон саҥа хотоннор тутуулара былааҥҥа турар. Уопсайа быйылгы үлэҕэ алта объегы киллэриэхтээхпит. Алта объект диэн ол аата улахан производственнай кооперативтарбытыгар сүүстүү төбөлөөх хотон, саҥа маслосыах, саҥа сайылык бу улахан тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларбытыгар тутуута барыахтаах. Биһиги бу бэриллибит 15 полномочияҕа 29 миллион 600 тыһыынча хамсыахтаах. Ол харчыны барытын тыыраммыт тыа хаһаайыстыба министерствотыгар киллэрбиппит. Онтон бу именно тыа хаһаайыстыбатын товаропроизводителлэрэ угар харчылара 30 бырыһыан буолар. Ол аата 10 мөлүйүөннээх объекка 30 бырыһыанын 3 мөлүйүөнүн хаһаайыстыба бэйэтэ уган бу үлэни тохсунньу бастакы күнүгэр дылы биһиги балары киллэриэхтээхпит. Биһиги улууска бэйэбит кыахпытынан бу тэпилииссэ туттан турабыт. Бу маннык түргэнник ситэр хаһаайыстыбалары хаһаайыстыбалары киллэрэр баҕа санаалаахпыт. Ол курдук онтон бу Кынат диэн биир улахан хаһаайыстыбабытыгар кэллибит. Баҕа санаабыт диэн онтон бу 15 полномочияҕа эбии бу теплица модернизациятыгар, оборудование лааһыныгар эбии киирэрэ буолар диэн баҕа санаалаахпыт. Онон маннык көтөр, иитэр, түргэнник ситэр хайысханы өссө улаатыннараммыт, күүһүрдүөхпүт диэммит эмиэ ол киирэр эбитэ буоллар диэн бу баҕа санаабытын этиэхтээхпит. Онон Бүлүү улууһун дьоно-сэргэтэ, нэһилиэнньэтэ бу түргэнник ситэр хайысхаҕа күүскэ ылсан эрэр. Ол курдук улуус салалтатынан онон бу биһиги тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин баҕа санааларын биллэрэннэр, этинэннэр бу Тимиин диэн улахан кормовой хаһаайыстыбаны дьарыктанар хаһаайыстыбаны аҕаллыбыт. Ол буоллаҕына Бүлүү улууһугар бу хайыы-үйэ иккис үһүс тыһылын күүскэ үлэлээтэ. Оннонтон бу сүөһүгэ аналлаах комбикормуттан кроликтарга, кууруссаларга бар тугун барытын аҕалла. Онон биһиги инникитин бу түргэнник ситэр хайысханы улууска улаатыннарыахтаахпыт диэн былааннаахтык үлэлии олоробут. Тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарыытыгар өрөспүүбүлүкэтээҕи сокуоннарга киирбит саҥа уларыйыылар тула кэпсэтии Ил Түмэн бэрэссэдээтэлэ Алексей Еремеев салайааччылаах бөлөх Бүлүү улууһугар сырыытыгар таҕыста. Ол курдук оробуочай бөлөх Кыадаҥдаҕа итиэннэ Дьөккөҥҥө баар хаһаайыстыбаларга сылдьан үлэни-хамнаһы билистэ. Сокуоммут бу үүммүт 2025 сыл бастакы күнүттэн үлэтин саҕалаата. Итинни 30 күнүгэр пленарнай мунньахпытыгар бу художественнай полномочияны олохтоох бэйэни аһылыныы органнарыгар биэрии, кэҥэтии сокуонун ылынан турабыт. Ол чэрчитинэн торукка өттүгэр холобура хас биирдии халааларынан, хас биирдии производственнай халааларынан бэйэтэ туспа целевой статьянан барар ыппыллаҕына бу уларытыыбытыгар үс сүрүннээн целевой статья баар буолар. Онтон иккиһэ, иккис целевой статья бу 14 производство көрүҥэ биир целевой статья быһыытынан холобура субвенция быһыытынан олохтоох дьаһалталарга барар буолла. Манна оттон уратыта диэн олохтоох дьаһалталар, улуус дьаһалтата, улуус мунньаҕын депутаттара нэһилиэнньэ мнениетин истэн бэйэлэриттэн ханнык салааны чорботобутуй диэн бэйэлэрэ миэстэтигэр быһаарыналлар уонна. Бу туох субсидия ставкаларын көрөннөр бэйэлэр улаатынараллар. Түһүрүн туох уларыйыы бу манна. Ол эбэтэр олохтоох миэстэтигэр бу бэйэтэ улуус бэйэтин климатическай условиятыгар сөп түбэһиннэрэн ханнык салаанан биһиги күүскэ барабытый, ханнык салааны хайыннарабыт диэн ол оннук принциби тутуһаннар үлэлииллэригэр биһиги сокуон ылынныбыт. Онуттан билигин тыһын бири элбэх этиилэр киирэллэр бу көсүһүүлэргэ, особенно бүгүн эмиэ бу Бүлүү улууһугар эмиэ этиилэр киирдилэр. Малый инвестиционный проекттар халаа өттүгэр хаччын улаатынары арыйатын хоҕустук оҥоруохха сөп диэн. Холобур, бу валовый продукцияттан бырыһыанын таһааран хаччы тыырааһынын, субвенция тыырааһынын оҥороһун диэн. Онон сыл устатын тухары бу сокуон туолуутун, хаамыытын биһиттэн көрүөхпүт. Нэһилиэнньэ олохтоох дьаһалталар этиилэрин истиэхпит уонна сөптөөх диэтэхпитинэ дьон этиитинэн көрөммүт сокуону өссө тупсаран биэрэр баҕалаахпыт. Бүлүүлэр түргэнник ситэр салааҕа ылсан эрэллэр. Инникитин улуус дьаһалтата итиэннэ тыа хаһаайыстыбатын департамена бу манна болҕомтотун күүскэ ууруоҕа. Оттон тутуу чааһыгар киирэр буоллахха, бу сотору Лөкөчөөҥҥө Афанасий Харлампьев 120 төбөҕө анаммыт саҥа хотоно, итиэннэ Ампаардаахха улахан гараж үлэҕэ киириэхтэрэ. Оттон бу объектары тутууга муниципальнай программанан көмө көрүллэн турар.